Yoo, ali, assalamu alaikum. Junkuŋ Ture UDP forum moolu. Ŋa ali bee kontoŋ bii Teneŋ luŋ baa la, ali niŋ ali baadiŋmaa Junkuŋ Ture, ka a fo ali bee, ali assalamu alaikum. Baaba la Moriba be ali bee kontoŋ na. Baaba Useynu na duwaawo bee, Ala ma i mee le ɲaato, Ala ma mee le nooma. Ala ma Ala ye ɲiŋ Gambiya bankoo sika karafee ma, a ka bankoo bee kayiroo ti, a ka ɲiŋ ɲindikoo mee deŋ fo a ye manee. Ala ma Ala wo ke. Yoo, n naata ka kajaaka domandiŋ Gambiya la kuwo la aniŋ Afrika. Afrika. Muŋ ne ye a saabu Afrika sokaa moo feŋolu? Muŋ ne ye a tinna ntolu le be kooma, ntolu le mu moo dooyaariŋolu ti, ntolu le mu moo buuɲaabaloolu ti, ntolu le mu fuwaaroolu ti? Muŋ ne ye ɲiŋ noo? Haa, muŋ ne ye ɲiŋ noo? Ɲiŋ mu ɲininkaaroo le ti, moo si i faŋ ɲininkaa, i ye muru, i ye i faŋ jaabi. Fo ntolu Afrikanoolu walla ntolu moo feŋolu, ntolu le ko m buuɲaa Ala ma baŋ, wo le ye a tinna m be kooma baŋ, wo le ye a tinna m buuɲaa soto baŋ, wo le ye a tinna m fuwaareyaata baŋ? Fo ntolu faŋo daajikoo, n faŋo la ŋaniyoo, Ala ka n joo wo le la? N si n faŋ ɲininkaa, ŋa n faŋ jaabi. N na ɲiŋ dulaa nte miira baake. Because ŋa a miira, a koyita duniyaa bee ma. A koyita duniyaa bee ma ko, duniyaa bee kono, moolu mennu be kooma, wo le mu Afrika ti, sokaa moo feŋolu. Muŋ ne ye ɲiŋ noo? Ɲininkaaroo fele. Ɲininkaaroo fele. Ala wo de, wo mu tooɲaa le ti, Ala tilinta. Ala mu tooɲaa le ti. Hadamadiŋo meŋ a ye i daa, a maŋ moo tambindi moo la. Kaari ɲolu bota jani maafaŋ ne, ŋa wolu le tambindi. Kaari ɲolu ka ɲiŋ kankaari ne fo, ŋa wolu le tambindi. Kaari ɲolu mu ɲiŋ koole siifaa le ti, ŋa wolu le ke ɲaatonkoo le ti. Hani, Ala maŋ a ke wo ɲaama. Ala ye m bee daa, a ye Paate kanu ɲaamiŋ, a ye Jooro kanu wo le ɲaama, a ye Kajali kanu wo le ɲaama, a ye Lamini kanu wo le ɲaama. Muŋ ne ye a tinna ŋa ɲoo daŋ, wo tuta ntolu faŋolu le bulu. N na hakkiloo, Ala kuu te jee. Hani, Ala kuu te jee de. N ka ka le Ala tuumi, koo kuŋ ko Ala. Hani loosiroo meŋ ye a siti, i mina a dundi la, i ka a fo Ala maŋ le n deema ŋa ɲiŋ dundi noo. Tumoo meŋ na a koyita ite faŋo ma ko, ɲiŋ loo kuliyaata ite le puru i ye a loo i kunto i ye a samba noo. Bari ko duwaa wo la. Gambiyanolu be teŋ, ntolu be lifita wo le la. Haa. So, ɲiŋ mu ɲininkaaroo le ti meŋ ye a loŋ ko moo si i faŋ ɲininkaa, i ye i faŋ jaabi. Muŋ ne ye a tinna m be kooma? Niŋ ŋa n faŋ ɲininkaa wo la, fo ŋa a loŋ muŋ ne ye a tinna m be kooma, n si naa muru ŋa n faŋ dadaa. N si muŋ ne ke noo ŋa bo kooma, n fanaŋ ŋa wutu, ŋa taa ɲaato? Ɲiŋ mu barafaa le ti de, n baadiŋolu. Tubaabuduu janniŋ fanoo keta. Soomandaa juuna, ite ko bo moo la time waste duwaa la suwo kono. A be late la. Wo be fili jee la, a ye tu duwaa la, a ye taa dookuwo la, a kana late dookuu dulaa. Haa. Duwaa si wo ke noo le. Duwaa beteyaata, meŋ ŋa a loŋ ko duwaa beteyaata. Ala ko ŋa a daani. Ala ye wo le fo. Bari feŋ wo feŋ ɲaa le be a la de. Ɲaa le be a la de. Ite la bitikoo hayi naŋ marsewo kono. Bitikoo meŋ ye a loŋ ko a daa ɲanta yele la kabiriŋ soomandaa tiliŋ seyi le. Soomandaa sorilaalu mennu ye a loŋ ko doolu keta, doolu be taama la le, i ɲanta naa la bitikoo le sopiniki jee kata baka i niŋ wo ye taa. Wo le naa ite la bitikoo to, i la bitikoo daa tara sorondiŋ. Ite be suwo kono ko, ite ko be duwaa la jee, harijee fereŋo ko le duwaa jee. Anduŋ wo harijee wo ɲanta fereŋ na wo bitikoo le to. Bitikoo meŋ ye a loŋ ko santoo ɲanta ke la jee, i ye jee profit soto jee, harijee firiŋ jee. Wo bitikoo daa be sorondiŋ, ite wo suwo kono wo duwaa la jee. Wo ye sense make le baŋ, n baadiŋolu? A maŋ sense make. Ofisoo meŋ ye a loŋ ko a daa ɲanta tara la yeleriŋ ne, dookuwo ke jee in time, bankoo ye ɲaatotaa soto jee. Wo ofisoo ɲiŋ daa be sorondiŋ, ite be suwo kono wo duwaa kaŋ bankoo la ɲaatotaa la. Muŋ na Ala be wo duwaa jaabi la? Ala te i danku la. Ɲiŋ ne be ntolu daa la. Hakkiloo, hakkiloo, hakkiloo. Ŋa ali kontoŋ, n baadiŋolu. Wo de be siyaa la. Ala baraka. Assalamu alaikum. Ite ye ɲiŋ 1 billion dollars laa, misaaloo to. Walla hani 100 million dollars, i ko i taata a maabo tubaabuduu le puru i niŋ i diŋolu la sooma. I taata wolu soo wo la de. A ka ke wo le ɲaama. Wo kodoo ite ye a miira, ite laata wo le ɲaadi ko i be wo bee soto noo la back again. Never. Never. 100 million dollars, kabiriŋ tuma meŋ na ite ye wo ke banki la, ko i ye a ke miŋ to Swiss banki le mu baŋ. Wo 100 million o, niŋ i be ke ko wolu be 1 million dollar dammaa bondi la wo kono. Wo 1 million dollar wo le be ite faa la, a be kasaara la. Puru ɲiŋ kamma doroŋ, wo kodoo ɲiŋ sututa itolu bulu. Too meŋ be too je, wo be tu la itolu bulu le. I be moolu joo la wo le la, Niŋ mansa le mu wo moolu mennu be kuu deetaa la, i be i joo la wo le la. Niŋ mansa maŋ ke ti fanaŋ, fo i be post na baŋ, fo muŋ ne ke la baŋ, bari ite te i daa maloo kodoo la kotenke, soko koomoo, wo be loolu bulu le. Feŋ maŋ ɲiŋ sa, a fele i la bankoo foota, ite fanaŋ foota, feŋ maŋ a saabu, fo i la greedy aniŋ i la kunsukoo. Ɲiŋ ne ke, ɲiŋ ne ke. Kodoo si ke karaama wo tubaaboolu yaa. Ite te a soto la, i la bankoo foota a la. Baadiŋo. Hakiloo de. Hakiloo de. Niŋ wo nte, Adama Barrow la siyo niŋ bii teema, sanji 7 fo sanji 8. N baadiŋolu, naafuloo meŋ kasaara ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a tara nuŋ kodoo ɲiŋ buka kasaara noo, fo tooɲaa, tooɲaa. Gambia be siloo le kaŋ, siloo meŋ ye a loŋ ko tubaabu duu bankoolu be wo le kaŋ, tooɲaa siloo be wo le kaŋ. Naafuloo meŋ dunta mansa la rankeesoo kono, a buka finti. A ka dookuu a ɲaama le, bankoo le ka a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Gambia fanaŋ ka taa wo le ɲaama. Tondoŋ m be meŋ kono bii, n te tara la a kono. Bee daraŋ bota. Adama Barrow jii kumoo faŋ moo te a fo la. A faŋo buka a fo la m be jii la le. Bari a la wasoo kaŋ, ka a fo m be wo soto la m be jii la le. Bari moo, puru moo ye loo ka a fo Adama ɲanta jii la le, moo te a fo la. Niŋ i ye a je bii a fo be siyaariŋ, muŋ ne ye a saabu? Wo le ye a miira ntolu mennu be jaŋ, niŋ ŋa a je m baadiŋo mennu be Gambia, i be kayira baa kono jee, meŋ diyaata i ye wo le ka ke, baluwo sonoyaariŋ, kuwo be sonoyaariŋ. Ntolu be faŋ batandi la le, ŋa a fo, président ye jee, meŋ be i kunna jee, meŋ ye wo kayiroo sii i ma jee. Meŋ ye a make sure a ye tooɲaa loŋ fo kayiroo be sabatiriŋ jee. Ntolu be faŋ batandi la luŋ wo luŋ ka diyaamu puru wo maarii ye bo i ɲaato. Non. Wo maarii faŋ be a hakiloo soto la a faŋ ye doroŋ, a ye a je ko duniyaa hakiloo ka duniyaa samba, ŋa sanji 10 ke jaŋ ne, bari ŋa je doo fanaŋ ye naa. Bari a te jari ntolu ye wo la. Bari ɲiŋ sanji 7, sanji 8 kono, naafuloo meŋ dunta Gambia, ale, tumoo meŋ na luŋ wo luŋ ka a moyi millions of millions, wo le ka disappear. Niŋ meŋ filita ko m be a kisi kisi la le, a banta, i te wo kuma moo la kotenke. N ka naa a moyi fo labaŋo président faŋo la office, presidential office, 669 million, a disappear-ta jee. I ko a be kisi kisi la, hani bii m maŋ kuma moyi a kuwo ɲiŋ to. Kodoo le. Kodoo le. Feŋ maŋ a saabu, i ka tara silandiŋ puru i la mansakundaa ye boyi. Feŋ be ke silaŋ jee fo ɲiŋ. Kabiriŋ ate le mu baŋ, fo a la ministre le mu baŋ, fo doolu ka a fo ko haa, niŋ karata fayoo meŋ na sii la, Gambiyanoo mennu be bantala bankoo kaŋ, minnu ye naa karata fayi jaŋ. A jarita i kuwo bee la le. Buka feŋ maŋ a saabu fo suuɲaaroo meŋ i ye a ke. Anduŋ moolu ka naa ɲiŋ bankoo ɲini, meŋ ye a loŋ ko ka a fo i ye no lawyer le mu wo ti, a buka compromise luwaa tiɲaa la. Tooɲaa moo le mu a ti. Feŋ maŋ i silandi a la fo wo. Niŋ i ye moo je meŋ be ko Adama Barrow be ɲaamiŋ, wo le be ɲiŋ bankoo ɲini kaŋ, i laata wo la. Ko ɲiŋ tooɲaa tooɲaa ɲiŋ buka Adama Barrow be ɲaamiŋ. Ate worry le faŋ, wo a fo la no problem. Because wo fanaŋ corrupt-ta le. Bari moo meŋ ye a suutee ko ite te compromise la, ka luwaa tiɲaa, corruption la, aniŋ wo siifaalu teŋ, ɲiŋ te haaɲi la ite la. Because i ye meŋ ke itolu le ye a loŋ. Ɲiŋ na m be kooma, Ala kuu te jee de. Duwaa de, ali i bambaŋ wo la de. Haa, ali i bambaŋ duwaa de. I ko duwaa buka baake jaabi le. Ali i bambaŋ. Haa. Ntolu jaŋ de niŋ fanoo keta doroŋ, moolu ka i la baakoo seke ka dookuu dulaa. M baadiŋolu, bankundiŋ meŋ be ko Gambia be ɲaamiŋ teŋ, wo bankoo maŋ security kendoo faŋo soto noo. Wo bankoo la police station doolu niŋ i futata jee, i buka believe ko police station be ɲiŋ ti. N si example taa Faraato la police station la. Tumoo meŋ na wo bankoolu maŋ police station kendoo faŋo soto bankoo kaŋ, bari wo président ka naa moyi wo le la. A ko ate, a la biroolu, a ka biro kendoolu minnu loo a la patiyoo ye. Ate la patiyoo, a maŋ ke bankoo ti de, ate la patiyoo. Ka wo le biro kendoo soto, wo le ye ate suula, ka tambi bankoo la police station la. Ɲiŋ nte balafaa ti. Bari n laata ko tumandoo, wo biroolu meŋ na ke loo, a kana koyi ɲiŋ. Tumandoo wo le meŋ na yelema le ka ɲiŋ police station olu. Bayiri tumoo meŋ na nte maŋ police station kendoolu soto. N si wo biroolu taa ŋa i bee ke police station to, a ye loo daa wo daa ŋa i ke police station olu ti jee. No police kendoolu taa ŋa i ke jee, bankoo ye tankoo soto. Kuu wo kuu i ye a je, kuu le ka a saabu. A ka ke kuu le kamma. Ɲiŋ be ɲiŋ biroolu mennu la teŋ, NPP niŋ Adama Barrow bota mansayaa la, NPP wo banta le. Ɲiŋ biroolu m be i ke la ɲaadii le? Ŋa i ke police station olu ti, bankoo ye tankoo soto. Ŋa police kendoolu ke jee, ŋa motoolu soto ŋa a dii i la. Polisoolu ye joo kendoo soto, ka a ɲanta ke la ɲaamiŋ, duniyaa moo dulaa ka a ke ɲaamiŋ. Duniyaa dulaa te jee, dulaa meŋ ye a loŋ ko i la polisoolu maŋ buuɲaa soto, i la baluuɲaa be koleyaariŋ, wo bankoo ɲiŋ ye tenkuŋ soto noo. Fo polisoolu, ali be wolu buuɲaa la, ali ye i horoma. Joo kendoo tara looriŋ i ye, i ko joo kendoo soto a ɲaama. Hani fo jamaa jamaa i si i ɲaa ka dookuwo la, a te jari la i ka dookuwo muta moo bulu. I la sooma ndawuloo te i jaakali la. I be a je la, i si i la dookuwo ke noo a ɲaama. Bari corruptionoo, wo le ye ntolu toora, m be wo le problemoo kono. The whole Africa. It's very sad. Wallaahi. Feŋ maŋ sii ntolu ma, fo n na ɲaatonkoolu, na maralilaalu, m be wolu le problemoo kono. M be wolu le tooroo kono. Hakandee ka n samba ɲaameŋ. Ka tara moolu mislead kaŋ, ka tara moolu filindi kaŋ, ka tara suuɲaari baa la bankoo kaŋ. I ko le interest. A hakilintaayaa ɲoŋo, i te a je la. Bankoo bee la naafuloo, i te koomoo miŋ na bankoo meŋ kaŋ. I maŋ i miira wo koomoo la. I la sister koomoo la, diŋolu niŋ a mamuru mennu bi naa. I baadiŋ kotoŋolu koomoo la, i maŋ i miira wolu la. Wolu be better life soto noo la Gambia ɲaameŋ. Hani, bari ite be bankoo la naafuloo suuɲaa la. Ite naa a maŋ a bula Gambia faŋ bankoo kaŋ, kabiriŋ a maŋ a bula banku doo le kaŋ. Dulaa meŋ be ko tubaabuu duu. Hakiloo le. Bari n lafita meŋ tandi la jaŋ, wo le ɲanta ko na selfishness. Na ɲoo koŋo, na ɲoo jawuyaa, ka jawuyaa fo ka i faŋo jawuyaa. Ko m be wo le problemoo kono, ɲiŋ maŋ ke Ala kuu ti, komeŋ ntolu moo fiŋolu le, Ala maŋ lafi ntolu la, ŋa a fo Ala ye tubaaboolu le so. Ala ye tubaaboolu so ɲaadii le? Tubaaboolu ye feŋ wo feŋ ke noo, n si a ke noo le. Niŋ ate maŋ sonta tooɲaa la, ko sonta tooɲaa la ɲaameŋ. Malaakoolu maŋ jee naŋ ka naa i maakoyi. Niŋ i ye a jiibee, a keta balafaa ti faŋ. Gambia bankoo be ɲaameŋ teŋ bii, niŋ i ko i ye kaŋo maŋ ka fo Gambia, a taata fo kaŋ wooro, fo kaŋ woorowula. Ka niŋ i believe. Tumoo meŋ na, ŋa bankoolu je tubaabuu duu jaŋ, bankoolu mennu ye a loŋ ko moo millions of millions, i te a konti noo la. Wo le be bankoo kaŋ, bee kaŋ kiliŋ, bee ka wo le fo, i be looriŋ wo le kaŋ. Anduŋ fo ŋa la feeroo landi fayi a bulata. Because wo fanaŋ mu bundaa doo le ti. Jee naa kayiroo sabatindi bankoo kaŋ, moolu ye ke kiliŋo ti. N si a ke noo le niŋ n fanaŋ lafita. Mennu ye a ke malaakoolu maŋ i maakoyi, hadamadiŋolu le, i siita i ye hakiloo fayi ɲoo kaŋ, i ye a taamandi. A workta a ɲaama, bari ntolu fele. Bankoo niŋ meŋ be ko Gambia, i ko kaŋ jelu le ka fo jaŋ, a ka taa fo kaŋ wooro, kaŋ woorowula, meŋ ka fo Gambia bankoo kaŋ. Bankundiŋ. I la député buŋo to, niŋ député benta député buŋo to, i ka diyaamu wo bankoo moolu be ka a moyi ka meŋ fo. Ankale tubaaboolu be siiriŋ buŋo kono, i be siiriŋ, i be i la tee mina la i la taabiloo kunto. I be i lamoyi kaŋ, meŋ bee ka fo Gambia, i tuloo be a bee la, a be sinnaariŋ meŋ set. Tumoo meŋ na bankundiŋo be Gambia, bankundiŋo be siiriŋ i la buŋolu kono, i be i la monoo miŋ na. Kumakaŋ meŋ ka fo radio to, i buka a moyi. Ɲiŋ nte balafaa ti. Ɲaatonkoolu le, i maŋ sii i ye ɲiŋ kuwo miira, a ye i balafaa, a ye i miira, i sii ka miira ka ko le, m be ɲiŋ overcome la ɲaadii le. No, a maŋ ke la haaju ti. I ko le interest. Nte be jaŋ ne, donc doroŋ ŋa n na karafaa joo soto, ŋa n na suuɲaaroo ke noo, ŋa buŋ kendoolu loo, ŋa kuu jamaa maabo n diŋolu niŋ mamariŋolu ye. That's it. Bankoo hanoo maŋ taa ɲaato, n na haaju te jee. Wo maŋ ke n na interest. Does that make sense? Kaatu n na moolu ka i miira teŋ. Wo naafuloo meŋ bee ka maabo i diŋolu ye, ka a bee suuɲaa ka maabo i diŋolu ye. Niŋ be ko wo le be ke la i diŋolu la kunna filoo ti. I la saayaa sababoo be ke la wo le ti. Ɲiŋ bankoo, ɲiŋ naafuloo meŋ ye a loŋ ko ate le ɲanta bankoo tankandi la. Système kendoo le bankoo kaŋ. Moo bee baluu. Ite wo naafuloo bee le suuɲaa ko ka a maabo i diŋolu le ye. Moo doolu be bataariŋ. Wo moo bataariŋ kiliŋ ne be i diŋo muta la siloo kaŋ, a ye a faa dak, a la naafuloo muta a buloo kono. I ka a fo a ye bandiyolu. Wo le ka doolu duŋ bandiyaa to. Faareeyaa kono bataa, wo le ka moolu duŋ bandiyaa to. Naafuloo meŋ ɲanta wo bandiyaa ɲiŋ daafaa la, moo bee baluu, sécurité kendoo soto, wo naafuloo ite ka wo le suuɲaa ko ka a maabo i diŋolu niŋ mamariŋolu le ye, wolu si better life soto noo, aniŋ i niŋ i la musoo. Wo moolu mennu ye i la naafuloolu suuɲaa, bandiyolu ka bondi wolu le kono, fo meŋ be duŋ bandiyaa to fo bataa, stressoo. Wo le keta ite diŋo, walla ite faŋo la saayaa sababoo ti. Wo le ye ite faa pour ka feŋ soto ite fanaŋ bulu, ite fanaŋ ye baluu. Corruption ka ɲiŋ ne saabu. So, interest le, interest le, hakiloo, hakiloo, hakiloo. Wallahi. Ala kuu te jaŋ, Ala maŋ bali de. Ala ye Adama bee le ke, wo niŋ a je, hani niŋ Mandinka kundaa te ka a fo ko joŋo te boloo la Ala ma. Ɲiŋ ne be jee. Ala ye hakiloo dii n na. I maŋ a je bee kono, a wo le ka ɲaamu ɲimi la, meŋ ka ɲaamoo ɲimi. Because i maŋ hakiloo soto be tabiroo ke noo ɲaamiŋ. Bari a wo le ɲaa tiliŋ ɲaama keroo la. Wo ɲaama keroo, jamaa la responsibility mu ka a bondi mansa tallaa faŋo. A ka ɲaamoo faliŋ bee kono le fanaŋ ka baluu wo la. Niŋ a tara a ye hakiloo dii fanaŋ ne, fanaŋ bi taa le ka taa biti koto ko soobini ka tabiroo ke meŋ diyaata, ka a tabi ka a domo. Bari hani, so niŋ i ye a je ntolu buka ɲaamoo domo, Ala ye hakiloo dii ntolu la m be baluu la ɲaamiŋ. Wo baluuɲaa, a feeroo le dendaŋ n ka a topatoo, n ka baluu. Hakkiloo. Ɲiŋ te Ala kuu ti. N na koomataa, because m buka n hakkiloo le use. Very sad. Semboo be itolu le la, itolu le mu mansakundaa ti, niŋ meŋ i tooɲaa, i ye luwaa tiɲaa, i si loo i niŋ i ye kele, i ye kelendi. Niŋ meŋ ye luwaa tiɲaa, ŋa a mira, luwaa bundaalu be bankoo kaŋ. I te a samba la luwaa ɲaatiliŋo la, janniŋ i be keloo ke la. Bari peresidaŋo ka ɲiŋ kumoo fo. Moolu kana naa buloo kosi wo kumakaŋo ɲiŋ ye. Kaatu ko, ite le be wo peresidaŋo kooma, saayiŋ tooɲaa faasaa te jee de. Ite be meŋ kooma, ite ka wo le faasaa doroŋ. No matter, a be tooɲaa kaŋ, a te tooɲaa kaŋ, no problem. Saayiŋ, ntolu be ɲiŋ problème meŋ kono, aniŋ ɲiŋ koomataa, niŋ ɲiŋ konkoo, niŋ ɲiŋ bataa baa meŋ be a kono, aniŋ ɲiŋ kurantayaa niŋ feŋo bee, Ala la kuu le mu baŋ, fo n faŋo la kuu le mu baŋ? Fo n si Ala tuumi ɲiŋ na baŋ? Ɲiŋ maŋ ke Ala kuu ti. Ŋa m baŋ tooɲaa le la, Ala ye a daa baŋ na kuu to. Ala ye a ɲaakasi n na. Ala ka wo le ke. Ala maŋ ke moo tanawo ti de. Moo bee ye tooɲaa loŋ ne. Because ɲiŋ mu kuu koyiriŋ ne ti. Ɲiŋ Adama Barrow ɲiŋ kumakaŋ meŋ fo de, niŋ Adama misaali fee, luwaa daaboloo loota a la moolu ɲaatiliŋo la. A ko i ye ko, nte de, ŋa a je ɲaamiŋ, n na parti le mu parti baadiŋ bankoo kaŋ, ka tambi moo bee la. Woto wo kamma la, ali kana sila. Moo wo moo ye ali tooɲee, ali a kelendi, ali niŋ a ye kele. Tonton Saŋo Biliyo banta parakasi Gambia bankoo kaŋ. A diyaamoo te baŋ na fo la. Kabiriŋ peresidaŋo niŋ a la moolu lem baŋ, fo moo kotoŋ meŋ ye a loŋ ko i daata politikoo to, walla ko opposition loolu ti, i maŋ ke UDP nkoo ti, i bee le be wuli la. Bari ile, bee be deeriŋ tek, a konto kuwo te keeriŋ. Jamaa ɲolu ka diyaamu, ka kuwo ɲiŋ address. Wo le mu UDP nkoolu, a jamaa be jee UDP nkoolu la. Saayiŋ tooɲaa le, wo bankoo moolu ka a expect ɲaadii ko itolu be tara noo keeroo kono le, tumoo meŋ na i ye koo dii tooɲaa la? I ka a je Gambiyanoolu la ka a fo ko nte daata bankoo la kuwo to, walla nte daata politiki kuwo to, nte la interest, n na haajoo m be bula la noo, ŋa n daa bo ɲiŋ kuwolu bee to. I ko i la haajoo, i la interest, a ko ate la interest. Walla a be mansakundaa faŋo kono. A ko meŋ ate tiyo mansakundaa ɲiŋ kono, a la interest. Walla ate be mansa le nooma, a ka wo le faasaa, kaatu muŋ ne ye a tinna a ka wo faasaa, a faŋ ka a fo a ko a la interest, ate la interest. Dimbaa le be n bulu, niŋ n na dimbaa le, n na interest. Hadamadiŋo mennu ka i miira teŋ, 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 teŋ. Mennu ka i miira teŋ. Hani bii, hakkiloo to dooyaa le mu. Because niŋ wo nte interest, niŋ interest faŋo loŋ, meŋ mu interest, wo le i la ɲaatotaa, ŋa a miira wo le mu. I la nafaa be daameŋ to. I la interest. Bari niŋ i ye a jiibee, niŋ bee te Gambia sotota, wo la nafaa warata, diina, ite ka domandiŋo mansa bulu bii. I maŋ safe. I daa wada i maŋ safe jee, because bankoo tankoo te jee. I ka feŋ wo feŋ soto mansa bulu, wo maŋ i tanka puru i ye bula kuu kono. Wo feŋo si i faa noo a kaŋ ne, i ye a taa i buloo kono, because tankoo maŋ tara bankoo kaŋ. Hani a dandoo faŋo dammaa la. Wo nte interest meŋ ye a loŋ ko a ye sense make. Tooɲeeroo maŋ tara jee, fo niŋ meŋ faŋo ye siloo bula, bari bukoo ɲiŋ ye wo dadaa ɲaamiŋ, it's fine. Niŋ i ye i bula a nooma, ko a ye ɲiŋ ne bula a nooma ɲaamiŋ, kayiroo dammaa, ali be tara la wo le kono. Mennu ye jankitaa ye siloo bula, wolu le ka bula problemoo kono. Ntolu be wo moolu le kono. Be wo moolu le kono. N baadiŋolu, tubaabuduu jaŋ, i maŋ ke misilime ti. Bari i believe ɲiŋ na ko tooɲaa, wo dammaa si i bulandi noo kayiroo kono. Puru i ye bula, i ye tara kayiroo kono, tooɲaa dammaa le si wo ke noo. I ye tooɲaa bukoo dadaa, i bee be bukoo kooma, moo te bukoo ɲee santo la. No one above the law. Wo le ye a tinna i be kayiroo kono. I ye a dadaa ɲaamiŋ, i ka a baara wo le ɲaama. Bari meŋ keta ntolu ye a, meŋ keta ntolu la balafaa ti faŋ, ŋa bukoo soto, n naata moo doolu soto, mennu ye a loŋ ko wolu ko mu diina karannaalu le ti, walla ntolu faŋ bee ko mu misilimoolu le ti. So ntolu ko n silata Ala la le fanaŋ. M bee ŋa bukoo soto, bukoo meŋ ye a loŋ ko m bee d'accord ko n ɲanta bula la ɲiŋ bukoo nooma. Wo mu kambeŋo ti, saayiŋ ɲiŋ bukoo buruka fula nooma, farloo le mu moo bee. Kana a fo ko muŋ ka sariya bukoo ti, wo faŋ ka buku. Tuma meŋ na m bee le laata a la, m bee le bukoo le mu. M bee le akirata ko ɲiŋ ne mu luwaa ti, n ɲanta taama la meŋ na. Wo to a mu m bee kunna farloo le ti puru ŋa taama a la. Puru ŋa taama a la. Bari ntolu mennu ko mu misilimoolu ti, M bee ŋa agree bukoo meŋ na, moolu ka siloo bula, i ɲaa ka tara bukoo la, ka i fayi ɲaamoo kono. I maŋ sila Ala la, i buka soŋ bula la bukoo nooma. A bee boŋo baa, n na bankoo la ɲaatonkoolu, bankoo sambalaalu, mansakundaa, wolu le faŋ ka ke bukoo tiɲaalaa ti, because itelu le faŋ daa bondi jee le, itelu daa maŋ tara a kono. M bee ŋa a loŋ. Feŋ maŋ Afrika sii kooma fo corruptionoo, tilimbaliyaa, tooɲaa faasaabaliyaa, wo le ye a saabu. Kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ jaŋ, Gambia la président bota diyaamu kaŋ, a be meŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, bankoo bee kaŋ, komi ate le mu bankoo bee la ɲaatonkoo ti. Bari ate la kafoo mennu be wo kono, wolu kana silaŋ, kaatu ko semboo be itolu le la. Semboo be itolu le la. N na maŋ a moyi duniyaa dulaa to. A misilimi banku loŋ, waa kafiri banku loŋ, n na maŋ a moyi duniyaa dulaa to. Anduŋ tubaabuduu, hani i ɲaa maata ko, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaamiŋ. I te haaɲi la yeloo i la moolu ɲaato, ɲaatonkoo yeloo i la bankoo moolu ɲaato le ka ɲiŋ kuma siifaa fo i ye. Wolu nete be jee le, because tooɲaa tooɲaa ite ye i faŋ lankenema ko a maŋ kendeyaa. Bari ntolu ye a biriŋ na ɲaatonkaa fo, ŋa muŋ ne moyi, buloo ka kosaa i ye, moolu le ko buloo kosaa i ye, wolu ko hadamadiŋolu le mu, anduŋ hakkiloolu be itolu la. Hani niŋ ɲiŋ diina kuwo faŋo maŋ ɲoo soto. Bari hani niŋ i maŋ ke misilimoo ti, tooɲaa moo bee ye wo loŋ. Moo maŋ ɲaŋ na buloo kosiloo la. Wo maŋ ke kuu kende ti, wo maŋ ke tooɲaa kuu ti. Nte la kafoo moolu, ali kana silaŋ. Kaatu semboo be ntolu le la, ntolu le mu mansakundaa ti. Ɲiŋ luwaalu mennu be dundiŋ duniyaa bankoolu kaŋ teŋ, i ka a fo i ye constitutionoo. Malaakoolu maŋ a naati, hadamadiŋolu le ye a naati. Tumoo meŋ na, kooma koomanto ŋa sistemoo doolu soto ka a fo meŋ ye sariyaŋo, kaatu nte maŋ a miira wo be keeriŋ bii. Sariyaŋ kiitiyo. Bari hakkilimaa doolu naata naa sii, i ye a jiibee, i ye ɲiŋ constitutionoo, i ye ɲiŋ luwaalu dundi duniyaa puru ɲiŋ kamma, i si baluu noo ɲaamiŋ, moo te moo tooɲee la, moo bee si kayiroo kono. Fitinoo kana soto, moo bee ye tara tankariŋ. Hakkilimaalu siita, i ye a bukoo ti, ka a fo constitution, a keta luwaa bukoo ti. Moo kana moo tooɲee, hani beekaŋo, hani yiroo kana tooɲee, moo bee ye baluu. Daafeŋo bee ye baluu, ko i ɲanta baluu la ɲaamiŋ. Niŋ meŋ ye tooɲooroo ke de, niŋ i ye ɲiŋ ke ɲiŋ ne be a kunna too la, niŋ i ye ɲiŋ ke ɲiŋ ne be a kunna too la, niŋ i ye ɲiŋ ke ɲiŋ ne be a kunna too la. I ye a bee landi, i pareeta. Anduŋ ka a taamandi a ɲaama, wo le la kayiroo be sabatiriŋ itolu yaa, wo le la ɲaatotaa be sabatiriŋ itolu yaa, bari ntolu mennu ye a loŋ ko, n fanaŋ ko ŋa a safee le de, bari ntolu buka a taamandi a ɲaama. Moo feŋ moo saabu fo n na maralilaalu la ɲaatonkoolu, wolu le faŋ ka a bondi a noo to. I maŋ paree a taama a ɲaama. Feŋ te fo i jikoo, i la jikoo kuriyaa, aniŋ i la jikoo sunkaŋo. M be wolu le problemoo kono. Bankoolu mennu ye a loŋ ko, bankoolu ɲaatonkoolu, mansakundaalu ɲanta luwaalu kanta la puru siyo si diyaa, kayiroo sabati. Wolu le faŋ ka ke luwaa tiɲaalaa ti. Wolu le ka ke luwaa tiɲaalaa ti. Ɲiŋ ne ye ntolu samba kooma. Very sad. Ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i siita i ye korosiroo ke ko n na siyo n si sii noo ɲaadii le kayiroo kono. Hani fo i ye luwaa bukoolu dadaa. I ye sariyaŋo loŋ ne, bari wo sariyaŋo i te taama noo la a la. Kani imagine bii, niŋ sariyaŋo be Gambia bankoo kaŋ bii tiloo to, i ko sariyaŋo le ka taama. Wo sariyaŋo be jumaa ɲolu le muta la? A be ke la UDP-nkoolu le ti. I ye moo bulu kunto, moo bulu kunto je, hani i maŋ ɲininkaaroo ke, a fo UDP-nkoo fele. I ko i ye ɲiŋ buloo kunto kaatu a ye suuɲaaroo le ke. Wo le ye a tinna i ye a buloo kunto. Hani i maŋ a ɲininkaa minto, n ka a fo UDP-nkoo le mu. A buka loo dammaa le muta. Wo le ye a tinna, biriŋ Ala ye a je, Ala faŋo ye a loŋ ko, n na ɲiŋ moolu, i te sabari noo la tooɲaa kaŋ, a ye ɲiŋ buku doo dii i la. A ye hakkiloo bulandi ka buku doo dadaa ka a fo meŋ constitutionoo, wo maŋ niŋ i la ɲiŋ sariyaŋo buku doo maŋ kiliŋ. Bari tooɲaa maŋ tara keeriŋ saayiŋ, sako ntolu la maafaŋolu. Aniŋ bankoolu mennu ye a loŋ ko bii, i ko sariyaŋo le ka taama bankoo doolu kaŋ jee. Ko bii, ali a jiibee fo a ka taa niŋ tooɲaa le baŋ, tooɲaa ka taama jee baŋ. Bari ɲiŋ luwaa bukoo meŋ dadaata teŋ, bii, mennu ye a bula a nooma ko a ɲanta taa la ɲaamiŋ, wolu le be kayiroo kono. Mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka bula a nooma tooɲaa la. Anduŋ, niŋ i ye a jiibee, it's fair enough. Tooɲooroo maŋ tara jee. N baadiŋolu, Ala ye hadamadiŋolu daa. A ye hakkiloo ke i la. Wo hakkiloo, i be wo le use la, niŋ i maŋ wo use fo i ye i ɲaa kaasi a la. I ka maa ko bee kaŋo meŋ ye a loŋ ko hakkili te a la. Kuu wo kuu ye soto wo to, wo maŋ ke Ala kuu ti, Ala daata wo to, wo maŋ ke Ala la haaju ti. Waati wo waati n ka ɲiŋ fo n na kaccaalu kono. N ko, Ala ye dunoo meŋ laa i kunto, a ye i kuliyaa, niŋ Ala daani, tuma doo a soo si ke i kaŋ. A si i danku i la daaniroo la. Bari dunoo meŋ i faŋo le ye a sika, i ye a laa i faŋo kunto, niŋ wo dunoo ye i kuliyaa, wo maŋ jari Ala daani la, i kuŋo bondi a koto. Niŋ Ala daani wo la, a doo be ke i danku. Wo le ye a saabu Afrika walla Gambiya, n ko m maŋ banku je duniyaa kono, bankoo meŋ ye a loŋ ko a moolu laata duwaa la ko Gambiyanoo, ko duwaa ko Gambiyanoo, m maŋ banku je duniyaa kono. Ntolu le ko duwaa banku duniyaa dulaa bee ti. Anduŋ, n na duwaa buŋo baŋ bee mu meŋ ti jamaa jamaa, seemaayaa niŋ jaatikendeyaa niŋ arijee firiŋo. N ka ɲiŋ fo le n na kaccaalu kono jamaa jamaa. Bari fo ntolu n ka ɲiŋ meŋ duwaa, ka tambi moolu la, moolu mennu buka a duwaa, a duwaa jaabita ntolu le ma baŋ ka tambi wolu la baŋ? Kaatu ntolu le foota ɲiŋ na, n ka ɲiŋ meŋ duwaa, ntolu le foota a la duniyaa moolu bee, hani moolu mennu ye a loŋ ko i buka duwaa, i maŋ duwaa faŋo loŋ faŋ fereŋ. Muŋ ne ye ɲiŋ noo? Because of n ka Ala daani feŋ ne la meŋ ye a loŋ ko dunoo la meŋ si kaŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ntolu faŋo la a la n kuŋo to. Anduŋ n faŋo le ɲanta bo la n kunto. N faŋo le ɲanta ɲiŋ dunoo bo la n kunto, ŋa n kuŋo bondi a koto. A maŋ ke Ala la dookuu ti, n faŋo la dookuu le mu ɲiŋ ti. Kaatu ko Ala ye hakkiloo dii n na, wo hakkiloo feŋ si sii ŋa wo le taamandi, niŋ ŋa wo hakkiloo ɲiŋ use, a be nafaa la wo le to. Bari hakkiloo niŋ i ye a tu kooma, i ka i faŋ bulandi kuu le kono meŋ ye a loŋ ko a be ke la problème dammaa le ti. A be ke la problème dammaa le ti. Duniyaa bee be taa kaŋ ɲaato. N baadiŋolu, niŋ ali ye a koroosi, hani Afrika faŋo dammaa kono, within Africa, moo koyi bankoolu mennu be jee, comme ɲiŋ sulaa bankoolu, wolu le fanaŋ faŋo ye ɲaatotaa soto, i ye kayiroo soto ka tambi moo fiŋo bankoolu la mennu be Afrika kono. Muŋ ne ye ɲiŋ noo? Very sad. A maloo warata. Fo ntolu la ɲaatonkoolu, Afrika la ɲiŋ moo fiŋ ɲaatonkoolu, i buka siinoo baa, i fanaŋ ka i miira, ka ɲiŋ meŋ fo i ka jee miira, a ka i deŋu, a ka i malu, a ka hamoo dundi i la. Muŋ ne ɲiŋ buka ke noo? Why?